Bona tete na bona yeye ndedindolo na musangu babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela sula wenge di malalanga kala taminia bepasi belalo mwimba mwaba na samba na di malangamo esele biso di longe pia ne di bambin na bolino binyo. Biane di bambe na bolino binyo. Binyo tingame ondola. Kiamba na tingam no ondola tete. Binyo tingame ondola. Ndola mte na wele non tike. Kadi batolam la nyungu. Na monde na mebano binyo. Na binyo lente bonabam. Moto nudubemba esi bentolo. Asu bimudi musangi. Ama dangwa nende ewola nyolo. Asi bentunga jongise. Ndola mde na wele non tike. Kiadi bato lamla nyungu. Na monde na mebano binyo. Na binyo lente bonabam. Na mabulawa masoma awa Yehova. Nutondi biso Kristo Yesu. Namsenin ponda ne yalango. Udinala tete muna namdi msangi. Amen. Minia bepasi belalo. Mwimba mwaba na samba. Uten etila benna. Osibanga bolea mutakedi buam. Yetena obengudi obola nika. Amen. Bona tete na bona yeye. Munia toman malea. Mende malea. Olanga di malanga no bambwa ruala. Mwatu tele bisona dibie nongo ponda onyola mutakedi. Nde onyola bitupudi bo. Ba mombu yande tobo moto nye na nuben buam na lambo. Nde nusima wele okusemo. Moto nye na nuben buam na lambo. Nde batiti no opula osebe ya mo. Moto nye na nuben buam na lambo. Nde nupepe eno o kangane. Osi banga bolea. Mutakedi buam. Yetena obengudi. Obola nika. Muna tete, muna yeye. Kalambola boso malea ma bende na mutabente buam na lambo. Lambo lete lao bola momo. Nika emekana disibe ndumban. Nika emekana disibe jiba. Nika emekana disibe mpung. Nika emekana disibe ngolo wake. Moto abente buam na lambo. Eselemo abene lambo lao. Bona tete na bona yeye. Omaka. Biye onyola benbe tukwedi. La batande otena. Di biye peso. Osebea batakedi. Di titina di be. Otute. Ndeje selena babe na badingele biso. Babe o pasa nisibento ekwadi. Dibiye o jabane. Dibiye o sebea. Dibiye o bola. Momene tete anamse yalao. Ongwane biso. Obolane
mambo sango kaponda jemi alau na ndola o Kristo Yesu. Amen. Na mabolande wa masoma onyola man malea londo milema masu ojombwaneni dibaino Mungu londo milema masu na dibie otimbisele nje na disuano bapepe pepele milema masu na di wele otelemo onyola sebe ala babe na basi bengudi ba masongo beleka batakedi o dinala Yesu na masosme owa onyola mikusa na bana banyue na basanga meno be nyai ba madumbano babo to babo pe basibene mongele matuse ba pepe na masosme owa onyola mambo wa masu son wa momene ole ya bisonge ya obia oba Mungu o Kristo Yesu. Onyola mwemba mongo tetelo balandedi ntengende be mpololo mwatemela sim mabele wana iwia yese ate na wombwe mona disolongo la muyao osuwele pelongelao obupela temela sim kananika etenge no na bandumban bapawe o dinala Yesu Kristo. Amen. Momene tete anamsebunya bwanyu adangwa nepe binyo unge ya temela sim o dinala tete muna namdim sangi. Amen.